Дэбесысь Пономарёвъёс трос нылпиё семья, Ромазы сӧсыр. Солы сиёнзэ напчитон понна нимысьтыз препарат басьяно луэ. Кылем арын семьялы ӟеч уж лэсьтонъя фондъёс юрттӥзы. Туэ но отчы вазиськыны малпало вал, но кылӥзы мер контракт сярысь. Уж кагазъёс люказы, мерлыко юрттэт сётонъя ёрос ёзэтэ сётӥзы. Табере толэзьлы быдэ ар ӵоже соослы та препаратлы 10 608 манет висъяськоз. Сомында ик юрттэт соцконтрактъя вуоз Дэбесысь ик Метелевъёслы но. Ириналэн кузпалыз висе. Кузпалы уг выжы, со секыт. Милемлы со туж бадӟым поддержка. Ну, юрттоз милем со пиналъёслы дӥсь басьтыны, кузпалылы лекарстволы, продуктъёслы. По самым нужным этим, самой кулэезлы. Мер контракт сётӥське кулэяськись семьяослы. Вераны кулэ, программа 2014-тӥ арысен улонэ пыӵа. Туэысен юрттэт сётон унолы паськытатэмын. Элькунмы пилот программае пыртэмын. Куриськонъёсты кутон йылпумъяське Дэбес ёросын. Туннэ нуналлы 29 вазиськон вуэмын. Нынче мы должны заключить 30 социальных контрактов, но суммы разные по направлениям. Четыре направления у нас. Первое направление — это трудоустройство, поиск работы, трудоустройство. Второе направление — обучение, переобучение. Третье направление — открытие своего личного дела, ИП. И четвёртое — это иные мероприятия на преодоление трудной жизненной ситуации. Коньдон висъям сяна, мер контракт адямиослы улонзэс радъяны но юрттэт сётэ. Вераны луоз ужбергатон удыс сярысь. Мария Пономарёвалэн Вячеслав кузпалыз та дыре ужасьтэм шуыса лыдъяське. ИП усьтыны соослы мер контрактъя тужгес но троссэ, 250 сюрс манет, висъяськоз. Мынам кузпалылэн кемалась малпанъёсыз вал ини усьтыны аслыз цех для изготовления корпусной мебели. Солэн опытэз вань та ужрадын. Со коньдонэн ми басьтом оборудование, чтобы ужмы лякытгес мед мыноз шуыса. Юрттэтэз 2000 пала улосчиосмы басьтозы. Кылем арынэн ӵошатыса, висъям уксё туэ 39 поллы тросгес, 250 миллион манет пала. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».